Ол таяп қалды. Көрші елдерде тұмаудың қарқыны қатты. Тұмау ол жедел респираторлы вирусты инфекциялардың ішіндегі ең қауіпті, ең белгілі жұқпалы ауру болып табылады. Мамандар мерзімдік індеттің эпидемияға айналуына тосқауыл қоюда. Респираторлық инфекцияның шыңы қаңтар мен ақпан. Грипп ауруы сенің дініңе, нәсілділігіңе, үлкен бе, кішісін бе, ондай тұғырларға бөлінбейді. Тастақ ауруға ұшырауы да мүмкін бұл аурудың кесірінен.